naragsak ni aya aglalo no di pa'y unay nabayak puno anaranyak ti aglawlaw kas kamaris jay bulalayaw panubok ti biyagin ta sinarangel kibintad na irot di ta naginipet dumteng man na dawel na apagyo ayat adwa din tuwag mo do nga mapaitan ngawantan denak nasugak to'y puso na pinanawan na nalamis ang tirabiin na ulimek agsublik ako man o ay ayatek niya po Diyos tarabayen na ka silawan at panunot mo tiyamin na problema numadanong tutal daw malagipnak at daa ka mang paspasungat ken ka panubok tibiyag inta sinarangel ibintad na irot di ta naginipet dumteng man na dawel abagyo ayat adwa din tuwag mo do nga mapaitan ngawantan denak nasugak to'y puso na pinanawan na nalamis ang tirabiin na ulimek agsublik ako man o ay ayatek niya po Diyos tarabayen na ka silawan at panunot mo tiyamin na problema numadanong tutal daw malagipnak at daa ka mang paspasungat ken ka agsublik ka dito'y denak biyag ko agsublik ka dito'y denak biyag ko aditan nagkita aldaw ken rabi iya paspasungadan ka jakun mas baalan uiliw ko ken ka sumangpet
kakading agkek asan yata imanaw kalat adin nagpagkada na panamalugar di kapay imbaga nuan yat kinuram nga inaramit ko adi mo kinaya kendi ka ginusto lusyak tut pumusay ket siyak ay sumina dawate obyan ko sumangpet kanto kuma tao may mundo kita di nagbanagan na di inay ayat mo ngayon kay nulila Malen ket siyak may sa si papanimida ti abay jay tawa nuadda lumabas salsal suden ngemtiayan mo biyag ko Idame ibaga Nusyak tut kumusay Ket siyak ay sumina Dawate obyak ko Sumangpet kanto kuma inay ayat mo ngayon ka